Hello loite ho, hiche channel a 1K subscriber lhun jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tunia ina sei diu thusim chu ahile Chinese film Nice View kiti hi ina sei diu ahi. A film kipat pat chun Jing Hao kiti pasal chapang khat le numei kum 6 chapang khat ana kimun ahi. Amani nu le pa neilou in bahar a um lhon ahi. Jing Hao in anaonu Jing Tiong chu school hoa athah jin hichun avesui jin ahi. Nikhat school a agathah chai chai chun anaonu janna ding tin hospital langin ahung phei tan ahi. Chuin doctor pan Jing Hao koma nanaonu Jing Tiong hi heart problem, alungchang na ahi. Hiche jeh a hi abang kah kah le heikhop lou anei ji ahi tin aseipeh tan ahi. Hitichun scene ahung khel in Jing Hao anu jong hi anaonu dammo tobang heart problem ana nei a ana dalhah u ahitai. Hiti ahi jeh chun Jing Hao hin apan jong ana dalhah jeh u chun ama hin anaonu hi ahin kisinpi a, hitia chu ahin vetsui ding ahitai. Chujouvin doctor pa chun Jing Hao koma nanaonu hi kum 6 ahi nalai in kum 8 ahin phah phah teng anatna hi hung sang thei ahi. Hiche ahi jeh chun operation bol teitei ding ahi tin aseiyin ahile, Jing Hao in jong operation chu abol nom in ahivangin sum lut ding chu maimai hilou jeh chun sum hol a kipan kit tan ahi. Jing Hao natoh chu phone sip phat ho ahi jeh chun sum hi ana tam mo ji pon ahi. Hiche ni jan a chun Jing Hao hi aloipa jengin phone ahin bol in, aloipa hi in lentah a natong ho ahi. Aman Jing Hao ahin kou lona pen chu ahile amasang hun a phone mol banga kise chu vetsah ding ti hi ahi. Jing seidan a hiche phone hi thil thah le thil la le hoa ahi. Ama hin in bahar a peh jou lou jeh a jail a um ahi. Chule hiche lai natong ho lunggel a chu hiche mun chu su-ong tei ding ti hi ahi. Chujouvin Jiyong in Jing Hao koma hiche phone jouse hi 1000 yen in kichoh komin, hiche phone ho hi nakichoh ahile nangin phone sem thei nahi jeh chun hin sem den lang kijoh le chun nang jong naton ding ahi tin aseiyin ahi. Chuin Jing Hao in phone se ho chu in a sem phat a quality test bol ding tin ahin choiyin ahile alunggel toh ana bang tapon ahi. Chuin Jing Hao in phone chu sip phat a athah try ding tin ahin sem pan kit tan ahi. Ama hi phone jem mi ahi jeh chun adei bang tah in ahin bol den ahile phone chu ahung vah tan ahi. Ama jong phone umna lang chun ahungin lona dingin sign ahin bol in phone jouse chu ahin kichoh tan ahi. Ajing jingkah dukan khat a ahungin ama phone sim phat ho chu kijohsah ding ti hi ahi. Hiche pettah chun aman calculator a profit ho aton ding ho chu akhut in ahile 9000, 9000 yen kiti hi amu ding chu gel in ahile ama jong akipah lheh jeng tai. Chule anaonu jong ajan jou ding ahitai. Phat chomkhat hapta ni jou jouvin government hon policy dan athah khat ahin podoh uvin phone asa kithah sem phat a kijoh kiti ho hi theilou ding ahitai. Hiche joh ho hi kimana jail a kikoi ding ahi kiti phat in Jing Hao jong a business ahin pat got chu panlou lai in ana kichai tan ahi. Jing Hao in phone themkhat vang ana joh lhai in ahivangin atamjo chu ana um nalai in ahi. Jing Hao in a phone sem phat ho company Shining Electronic a chun agache in ahi. Shining Electronic a manager pa Liu Ping chu amun aman hiche Shining Electronic phone hoa kona thil kholdoh thil mudoh ho chu kichohsah a chule hichea kona hiche industry ahung khang ding ho chu aseiyin ahi. Chujouvin Liu Ping in na phone sem phat ho chu quality test keiman kadei bang uvin kimang thei ponte, qualify ponte tin aseiyin ahile Jing Hao in hithei ding ahi, khatvei neivetpi poupou vin atile Liu Ping chu adada in anom tan ahi. Hiche ni jou kipat a chun Jing Hao in kiha bol tah in thil phone a neo a pat alen ho chu achomtup in quality test a ding chun guidebook khat ana kisem in tichun ahin choi tan ahi. Jing Hao thilsem ho ahoi dan chu acheck uvin ahile ama jong ahung lolhing in akipah lheh jeng tan ahi. Chujouvin Jing Hao chu ahung pei in ahile manager Liu Ping, amaho managing director Jiao ana welcome u chu amun ama thusei ho, hiche quality test chu apass poupou le kakichoh ding ahi ti ho chu aseiyin ahile Liu Ping in hiche ho chu kasei khapoi, neisuboi hih in, kaboi liuvin nan beng e tile lungnom mo tah in Jing Hao in ave tan ahi. Chujouvin managing director Jiao koma, Liu Ping koma asei ho bangbang chu aseiyin ahile kiletsah tah in imacha donbut louvin kala akitou in ache mang jel tan ahi. Hichun Jing Hao in athilbol dan ho chu apohnat behseh jeh chun boldoh teitei ding tin train nung chu gari neo a chun ahin del tan ahi. Keng a jong ahung lhei tho liuvin gari in tang kha liuvin ana ana in train sung chu ahung gei in Jiao koma minute 10 akithum in athil umdan ho chu asei tan ahi. Jiao in Jinghao thusei chu angai in ahile pha ahin sei in, hichun nathilsem ho hi ban neichan koi thei pon nate atile, Jinghao in chu chu kakoi tup le nakichoh dem atile, ahung kinopto lhonin, hiche lai natha lut jat ho aman ken vang advance in ima nape ponge, chu hi nabol doh popo ahile tin kinopto nan nei lhonin kah khat apen, na-on phat le Liao Ping hin helsah in tin asei in ahi. Jinghao in athilsem ho chu asemdoh ahile ama hi haosa ding, asemdoh lou ahile vaicha ding ti hi agel in ama jong alungdong lheh tai. Chuin sum ahin neilou phat in in bhara ahin pe jou tapon. Hitichun ahung genthei kit tan ahi. Chujouvin aman agari neokhat anei jong chu sum ahah lheh jing phat chun ahin kijohdoh tan ahi. Ajing jing Ma Yue kiti aloipa koma natoh ding kihol in ahung in ahile aloipa chu anom pon akeng tuh tho phat chun building a window ho sutheng ding ahung kihouto in ahung kinopto lhon tan ahi. Chujouvin Jinghao le Li Yang in ahung hol lele lhonin ahile anin nen deh khat agamu lhonin hitichun hiche lai mun chu natohna dingin in neipa chu chun 3000, 3000 yen a jah ding tin ahung kihou lhonin aloi chu lhonin tichun mun ho jouse chu ahin sutheng lhonin natohna ding mun in ahin kisem lhon tan ahi. Phone se semphan ho ding jong chu hiche lai mun a chun ahin toldoh lhon tai. Tua hi thil khat bou kivat ahitai, chuche chu ahile hiche lai mun a natong ding ho chu ahi. Chuin lhalo tamtah apeh jou lhon lou ding jeh chun employment agency natong hom ho koma agache lhonin ahile hichepa chun natonga kicholdo retire ho chu abanban ahin seipeh lhon tan ahi. Apatna hin Kanmoi kiti numei khat akimun, ama hin electronics langa natong khat ahi. Ama hi ana angong thim jeh chun hiche lai natohna a kona chun ahin nodoh tauvin ahi. Kanmoi ahilna ding chun Jinghao chu hapen a pen a aseipeh angai tan ahi. Abana hin Jiang akimun, ama hi manager ana hi ahi. Ama hin mi ana voh jeh a chu jail a ana um kha ahi. Ama hin hindan achom beh khat anei in ahivangin Jinghao in thil umdan ho chu ahin hil pan kit tan ahi. Abana hin Jiang Ji kiti game, video game kichem a lunglut khat akimun ahi. Ama hin hiche game kichep chunga jinei chanei ding ti lung ahin gel jeh a natoh ahin hol ahi. Chuin aloipa Joe jong chu amaho lah a jao dingin asei tan ahi. Chuin Liang in tehse themkhat ahin pui in amaho hi natoh retire ahi vang u hin anatoh u chu ahoi nalai jin ahi. Chuin phat ji dungjuiyin a factory min u chu Nice View asah tauvin ahi. Jinghao in sun le amaho factory chu lhalo peh jouna dingin hitichun building a window ho asutheng jin ahi. Alangkhat langa naonu umdan chu kikhel mong mong poi, aphatseh a lou neh ho mama sa nen ahi. Chuin Jinghao in anaonu kipapana ding abol tan ahi. Nilhah khat melhetlou khat ahungin a phone semphat ho chu kichoh ding tin ahungin ahile, dan in ana phal lou jeh chun Jinghao le Liang chu ana nom pon ahi. Phat chomkhat jouvin Jiang Ji jong chu ahung jinei tan, ajineina chun anatoh bompi ho jouse akouvin pasalpa chu stage langa akou den, o boinu te vetnin asah sah tan ahi. In ahung kile le lhon chun in bhara peh jou lhon lou jeh chun kot chabi ana kikel tai. Hichun jan chu umna ding hetlou lhon phat in Liang jinu koma akisei lhonin hiche lai mun a chun hiche jan chu aum lhon tan ahi. Ajing jing Jinghao in athil lhun ho jouse chu factory langa ahin choiyin factory langa anaonu toh aum lhon tan ahi. Hiche lai aumna lhon a imutna chu carton box peh khat bou a kisem ahi. Hitichun anaonu chu a imut lhahsah in a imut nungin pasalpa akigel in, aman ahin doi le tup pen chu ahile anaonu hi adammo na kona jandam ding ti hi ahi. Jinghao in kichol louvin na ahin tongin sun le building a window ho sutheng jin jan le phone ase a thil mang ho chu asem jin ahi. Nikhat factory in neipa chu ahungin Jinghao koma, lhani sunga na in bhara bat ho pedoh gangin napeh lou le na um thei lou ding ahi tin asei in ahile Jinghao in ahahsat agenthei ho chu asei in ahile in neipa chun no mercy tin adalha tan ahi. Nikhat gujuh meikei daikei ni hin Jinghao in gari khat akham in, hiche gari chu Liao Ping gari ahi. Hichea chun Liao Ping koma sum 20000 belseh in tin asei in ahile Liao Ping in, Jinghao in athusei chu nahet lou ham, tua hi advance a sum chu napeh ahile aman ipi a nagel ding ham, ama in nang naja jeh a chu nathilbol ho chu nachai phat le kapeh ding nahi tia asei ahi. Hiche pettah chun pasalpa akigel in, ahahsat agenthei ni le ama hi kiha bol a abol doh lou le hou lou ding ti hi ahin geldoh tan ahi. Chujouvin anu koma kitepna, anaonu vetsui ding ti hi ahin geldoh kit tan ahi. Ajing jingkah in go ajuh jeh chun phone kikoi in ho chu gopeh thingpeh ho adap tan tan ahi. Chujouvin in neipa chun ni thum kah a in bhara napeh lou le hiche lai mun hi nadalhah dei tai tin asei in ahile pasalpa chu athamoi kai re ti tai. Chujouvin anatoh bompi ho chu factory langa ahung in ahile Jeng Hao in thil umdan ho chu aloi ho koma chun asei in ahile aloi ho chun lhalo chu tuin kimu hih jongle naitoh chai lou le napeuvin. Chujong chu ahin chule thil inatoh ho jouseu hi in langa kakichoi uva kahin sem thei u ahi tin ahung kitho bom tauvin ahi. Athilsem ban ho jouse chu a in uva ahin kichoi uvin ahile ahin sem chai pan tauvin ahi. Jeng Hao le anaonu jong chu mi in a aum lhon in ahi. Jan khat Jeng Hao naonu alupna kon in ahung khang in a upa koma, Heu, kakipah behseh e, natoh toh kaivetsui toh nakop hi tin asei in ahi. Athilsem ho jouse chu Shining Electronic langa tolphei ding ahin ti tauvin ahi. Amaho amun ahung lhun lhun u chun Jiao in office langa kimupi ding ahin kou tan ahi. Jiao in pasalpa koma thil ki order ho phat chang lhung jeh in apahcha in chule akihambol ho jong chu asei phan ahi. Chujongle amaho quality test abolnauva 87% aval in apass uvin ahi. Hiche thu asei sei chun anung langa anatoh bompi ho jouse jong chu akipah lhiu jeng tauvin ahi. Chuin Jiao in pasalpa koma kum ni jen naitoh bom ding ahi, hiche contract chu 5 million yen hiding tin asei in ahile pasalpa ahin gel alungtup jeng chu ahung molso pan tan ahi. Chujouva kipat chun pasalpa hinkho nom ahin mangin anaonu jong ahin jendam tan ahi. Phat chomkhat jouvin Sunrise Electronic a ama hi CEO ahung hitan, hinkho nom chu ahin mang pan tan ahi. Hichan hin thusim chu ana kichai tan ahi. Hiche channel hi nangailutna ahile like, subscribe, share ana bol u hitin, aban video teng kimuto kit tau hite.